Narekko filosofi salat melo yala, apa hakikat salat sebenarnya? Jadi, meloi malai hakikinna sempajangnge untuk pembentukan karakter umat. Makkuiye. Iyaro sempajangnge mega-ega ise'na, mega-ega. Istilahnya, dua tellu makna nakandung sempajangnge. Tapi iyaro sempajangnge tellu, engka baca, engka paringerrang, engka gerakan. Iyaro bacae sikkiri mancaji appalangngi. Jadi, iyako engka tau massempajang namalampe-lampe bacana, mega-ega tu appalanna. Tapahang ya? Jadi, iyako malampe'i bacana, nalai surae malampe-lampe'e, berarti pede' megai tu sura nabaca, yarega pede' megai lapalang nateppu ri lalenna sempajanna, pede' megai pahalana. Yang kedua, gerakan. Iyatu gerakan e lebbi mega lokko pengarunna kesehatangnge. Saba' purani nakaji tau accae. Iyaro ko roko'i tauwe, iyako suju'i, tokko pole roko'e, magi na de' naisuroki matterru, no. Kenapa ko pura roko' mada de' nato matterru, no? Ternyata kita tettongi pemeng. Iyako maddakaki, pergelangan tangan dipertemukan. Kenapa mesti menggenggam? De' nipatada bawang. Karena itu ada pesan. Magi iya jaritta na de' nasillempu'i, kemudian kenapa garis tangan ini berbeda? Ternyata di situ semua hikmahnya. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Kapolsek. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, wabil khusus Bapak Panitia Pelaksana, sekaligus seluruh pengurus masjid, imam dan pegawai syara, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, dan terkhusus juga kepada ibu-ibu majelis taklim yang tadi juga baru saja membacakan salawat Jibril. Saya sampaikan, Bu, kalau membaca salawat Jibril dalam tasawuf, afdalnya kita membaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nasaba iyaro salawat Jibril, salawat Nurul Muhammad. Na iyaro salawat Nurul Muhammad, pabbukkana adalah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Maka buka pintu salawat itu sebelum kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini penting saya sampaikan, nasaba engka tu barakka'na Nabitta. Bahkan narekko makkatobbai tauwe, natudang pakkatobbae okko yase mimbara'e untuk mengambil khutbah kedua, ada doa yang kita baca, na nigi-nigi tau baca naseng Nabitta, maka dia akan kukenali kelak di yaumil akhir. Dia akan mendapatkan syafaatku langsung di yaumil akhir. Jadi engka tu dua lappa, tapi makkunrai de nalo majjuma, jaji de nalolongeng. Tapi ndak usah bersedih, masih banyak yang bisa kita dapatkan. Doanya itu simpel sekali, kita hanya membaca Ahmad Nurullah Muhammad Habibullah. Jadi, iyatu ibaca ko tudangi pakkatobbae sambil memegang, kita memegang dada. Itu waktu sangat singkat, tapi di situ tembus ketika kita bermunajah kepada Allah. Ya, mudah-mudahan kita hafal ini. Kemudian, panitia mengangkat tema yang sedikit unik. Filosofi salat sebagai media pembentuk karakter umat. Jadi, iya ko iya tema melo ubahas pe ae, Bu, agak berat sedikit. Tapi dena marigaga, saya sederhanakan. Makkeda sitongenna, iyatu sempajangnge tennia ibadah ritual bawang. Jadi aja naiyangga makkeda iyaro sempajangnge engkami mancaji kewajiban pakkasiwiang yang selalu dilaksanakan. Tapi mesti engka makna, engka pengaruh napapole yasengnge sempajang. Nasaba iya nengka sempajang degaga pengaruhna okko alewe, berarti masalah iyatu. Walengngi contoh, yako engka tau pura minung na de napaja madekka, berarti masalah itu. Engka tau pura manre na de namesso, masalai. Berarti narekko engka tau massempajang na de namakanja ampena, degaga pengaruhna sempajang okko kehidupanna, berarti engka masalah. Nah, ini penting. Jadi, makanya, yako filosofi salat melo yala, apa hakikat salat sebenarnya? Jadi, meloi malai hakikinna sempajangnge untuk pembentukan karakter umat. Makkuiye. Iyaro sempajangnge mega-ega ise'na, mega-ega. Istilahnya, dua tellu makna nakandung sempajangnge. Tapi iyaro sempajangnge tellu, engka baca, engka paringerrang, engka gerakan. Iyaro bacae sikkiri mancaji appalangngi. Jadi, iyako engka tau massempajang namalampe-lampe bacana, mega-ega tu appalanna. Paham ya? Jadi, iyako malampei bacana, nalai surae malampe-lampe'e, berarti pede megai tu sura nabaca, yarega pede megai lapalang nateppu ri lalenna sempajanna, pede megai pahalana. Yang kedua, gerakan. Iyatu gerakan e lebbi mega lokko pengarunna kesehatangnge. Saba purani nakaji tau accae. Iyaro ko roko'i tauwe, iyako suju'i, tokko pole roko'e, magi na de naisuroki matterru no. Kenapa ko pura roko mada de nato matterru no? Ternyata kita tettongi pemeng. Iyako maddakaki, pergelangan tangan dipertemukan. Kenapa mesti menggenggam? Deni patada bawang. Karena itu ada pesan. Magi iya jaritta na de nasilempui, kemudian kenapa garis tangan ini berbeda? Ternyata di situ semua hikmahnya. Kemudian magi nengka bulu-bulu ko limatta cedde'e, yang ada bulu sedikit dan itu sering berkeringat, bahkan biasa agak gatal, itu adalah zat kapur tubuh manusia. Ternyata ko massempajangi tauwe nakkatennimo akan keluar keringat di sini. Karena itu adalah pembakaran zat kapur tubuh. Nasaba iyako naliwengi 3 ons zat kapur yang ada dalam tubuh, mate iyatu tauwe. Maka salat adalah satu cara menghancurkan zat kapur dalam tubuh. Iyatu ampai, Pak, Bu, barakka'na nappai maddakae. Depi gaga iyaro narekko to mabbacani patenna papeneddingnge. Beda nantinya. Kemudian, iyako gerakan makanja itu napengaruhi kesehatangnge. Iya tosi narekko paringngerrang makanja napengaruhi akhlak e. Mantap. Jadi iyako engka passempajang paccai-caireng, passempajang matoi pannokokeng matoi, passempajang matoi paccoddokeng matoi, magala mati massempajang, magala mati kalasiangi tauwe, magala mesa i tanana tauwe, mabbalu i de namalempu, majjanciwi nasalai jancinna padahal passempajang, berarti paringngerranna tu makurang ko massempajang. Makanja bacana, gerakanna makanja, paringngerranna masalah. Apa iya nengka passempajang de namakanja ampena, okkomi paringngerrangnge monro. Nasaba paringngerrangnge mi wedding rubai ampewe. Tennia bacae. Ya, iya ko engka tau makkeda, "Woi, makapo je kanja bacana imang?" Cocok ni, bacana makanja, paringngerranna masalah, de nabaruba sipa'na. Nah, ini penting. Jadi, iyanatu ampai makkeda, "Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar." Itu penting. Kemudian Nabitta makkeda, iyatu sempajangnge goncinna sinenna decengnge. As-salatu miftahu kulli khair. Iyatu sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Bettuangenna aga? Narekko engka passikola melo makanja sikolana, melo macca, suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka pajaba melo makanja karirna dalam kehidupannya, maka suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka tau paggalung, melo mana duppa ase, melo duppa taneng-tanenna, suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka pattasi, melo mangka poleanna, suroi pakanjaki sempajanna. Nasaba magai? Urusui agamana Puang Allah Ta'ala, naiya murusi linomu. Kuncinya di situ. Jadi tu ampai ibu-ibu e ko meloki matenna keluargata, pakanjaki sempajangnge. Nasaba iya nokko na rumah tangga de na makanja sempajangnge, marejji to tu ipattuju. Wija-wijae ko makanjai sempajanna, insya Allah manyamai podang ada. Nasaba magai? Ternyata iya tu sempajangnge, Pak Bu, iya ko okkui assikolangnge te ipabbarisi, maderri 10 menne nappa malempu barisanna. Tapi iya kokkui masigie, iya nakkadana imangnge, "Sawwu sufufakum, fa inna taswiyata sufufi min tamami shalah," tappa makanja maneng lempuna. De nagenna ciddi menne na makanja barisina, magai? Nasaba tau mateppa yatoro. Tapi iya kokkui saliweng lapangangnge, tau de namateppe, maderri kagora-gorani pembina upacarae, tuli engka mopi mattole okko yawana jue. Magai? Tau sigaru-garu yatoro. Iyanatu ampai narekko okkui masigie, cinampa narapi saf e, nasaba tau mateppe memang sibawa tau makanja memang toni atinna melo mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu sempajangnge filosofinna, yang pertama adalah memudahkan kita untuk diatur dalam kehidupan. Iyatona makkokkoe apa maka rejjing. Makkedai pemerintah lao mappassing mitaui. Degaga melo mappassing. Apa engkani to ko HP makkeda 3 taummi purani passitte tappa mate. Maka ega. Jadi makanya berat. De nulle ya toro. Magai? Nasaba kehidupan sekarang agak berat, Pak Bu. Makanya upasangi onna. Nomoro siddi, iyatu sempajangnge, iyampai tu ko to melo massempajang, laisterilkan jolo alewe, supaya dena mapella. Kega? Isuroi majjenne. Nah, apa iyatu jenne mensterilkan tubuh. Iyatu ampai Nabitta nasuroki ko to melo cemme, ajjenne laloki jolo, supaya kita tidak terserang tekanan saraf. Pak, mega tu tau ko cemme langsung bami nabolo ulunna. Ayana tu tau maderri majana sedding. Makanya kenapa kita diminta untuk berwudu dulu. Sebelum cemme, ajenneki jolo, supaya semua ujung saraf dulu dilemahkan. Istilahnya disterilkan, supaya macekkei dan tembus ke kepala. Apa iya tu saraf e, Pak, okie jewe. Cappa'na aje siba cappa'na limae. Kemudian di sini hipokampus. Iyatu ampai narekko engka tau nakenna ladang matanna, namapesse, isuroi mabbissa kaje. Mega tau de namateppe. Makkeda matae nakenna ladang maneng kajewi bissai. Ah, carana, nasaba ujung saraf yang ada di mata itu tembus ke kaki. Makanya ki bissai matae de napaja mapesse. Tapi iya ko to mabbissa kaje langsung tadde pessena. Kenapa? Karena itu kontak. Tapi mega tu de namateppe. Sappekku yaseng, yaseng i mapesse yawai bissai. Gitu. Ah. Pada mi ko engka tau mammotoro, mangoto nacakkaruddu, kuncinya magampang. Iya napura mabbissa kaje, paja iya tu. Kenapa? Karena memang itu tembus ke situ. Nah, iya tu ampai ko to melo cemme, to majjenne, termasuk terakhir dibersihkan adalah kaki. Magai, nasaba setelah itu langsung disiram supaya de naubba pallella yase mancaji peddi ulu. Okkoni tu ampai pajjenne e luar biasa. Iyatu agamata pura natoro tongeng. Kemudian iyatu sitongenna sempajangnge sebagai jalan untuk paringngerangiki tujuanna atuo-tuongetta. Pak, mega tu tau, Pak, degaga makkareso matteru, de namainge. Nasengngi de namate. Malasapi matu nappa kada Allah Puangnge, nappai mainge. Iya, jadi salat itu naarahkangi supaya kita terus mengingat kepada Allah. Aja na to mabela tassala antara subuh ke duhur, engka wettu okkoro, naisuroki massempajang pallawangenna, aga senna? Sempajang sunna duha, supaya de na to metta ladde takkalupa. Tapi mega tau, Pak, waramparang naurusu ri pallawangenna wettu sempajangnge, sisenna massempajang waramparanna matoni ngerrang. Kegana wettu mingngerrangi Puammu ko makkiro. Ngere. Kadang-kadang kan makkoro. Makanya engkana tiaseng sholat khusyuk. Kega yaseng sholat khusyuk, mattingka-tingka. Engka yaseng khusyuknya orang awam. Ya ko lesse nagettangi rewa, lesse nagettangi rewa. Pada ko mammotoro'i. Ya naleko calagana pallempusi. Bettuangenna nalesse paringerrammu, parewa silo maringerrang. Tapi carana weddingi rewa maringerrang, ipahangi iya lai bacae. Makkedaka, 100% tau massempajang atau 99% orang yang sholat itu menghafal bacaan sholat. Tapi 50% orang yang hafal bacaan sholat tidak tahu artinya. Nabaca bammi. Meka tanaiki, taissa manamoro bettuangenna tabacae ko massempajangngi. De. Inani. Magi namarejji khusyuk nasaba de nissengngi bettuangenna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, Puang, tajellokangnga laleng malempu naiya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Gairil maghdubi alaihim waladdallin, tannia lalenna tau mubaccie. Amin, tatarimai Puang. Makanja ku ipahangi to? Gitu. Tapi iya ko de nipahang, de gaga. Makanya ko engka tau engka gaga napau na de napahangi kadaga naseng, pasti dia tidak bisa meresapi. Tapi iya ko de tissengi bettuangenna, paling tidak engka jalan pintas. Ko de tissengi bettuangenna tabacae, jalan pintasnya, yakingngi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala massempajang. Itu agak mudah. Apa dua rupa tu tau massempajang. Engka tau nita elena menre okko yolona siolo Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda as-salatu mi'rajul mu'minin. Iyaro sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Sehingga ko massempajangngi buccinga Allah. Malala menre maka bela. Nah, iyanatu namareng makkeda bar. Nah, itu metta nappa bar. Tau makena tu maderri maka kedo ko massempajang. Bismillah. Magai nappai tuli napattuju paringerranna. Pake yang kedua yang lebih simpel. Kega? Pada kongka kamera ipasang, Pak, CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba memang wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puangmu lebbi macawei naiya ura allomu. Makanya yakin naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, naitaka tokkong. Magampang, Pak, manyameng isaddi ko naitaka Puang Allah Ta'ala, berarti kita dimonitor. Tuli naitaka Puang Allah Ta'ala. Pada kongka CCTV makkeda naitaka. Makanya tuli manyameng massempajang. Iyami ko idi menre, iyanatu namaderri kedo-kedo. Engka tau marukka liwa, cek, apa ganggu-ganggu maka. Itu. Jadi makanya, kadang kagak lelena engka. An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. An ta'budallah, kasiwiangi Puammu. Fa illam, an ta'budallah ka'annaka tarahu, kasiwiangi Puammu. Ri lalenna kasiwiammu, yakikko makkeda muitai Puang Allah Ta'ala. Fa illam takun tarahu, naiyakia narekko de mulle pake iyaro, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda naitaka Puakku. Iyanaro namassu. Jaji engka tu tau makkasiwiang seakan-akan memang okku yolona Puang Allah Ta'ala. Tapi dena iya manenna tauwe mulle pake iyaro, maka pake yang kedua kata Nabi. Fa illam takun tarahu, iyako de mulle iyaro, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda engkai Puakku mitaka. Iyanatu paling makanja. Magampang ni to? Nah, itu. Jadi, kita coba ni gare tes ye. Massempajangi, naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka suju. Manyameng. Itu mudah. Jadi, sisala memang. Kemudian, iyaro sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, sebenarnya narekko puraki massempajang, isuroi mannawa-nawa. Nawa-nawaiwi agaga purae tajama, engka kamma kesalahan, kemudian kita istighfarkan. Pak, mega toje tu tau naseng, Pak Ustaz, Esso-esso mokka iya toba. Sitongenna iyatu tobae tania istighfar. Pa mega to tu tau naseng iyaro istighfar e toba, tania. Iyako taubat bahasa Arab, taba yatubu taubatan. Iyako istighfar, istaghfara. Makanya itu tobae kembali. To? Yasengnge taubat kembali. Pada ko to jokka na to lesse. Iyanaro yaseng tassala. To rewe kenroki lesse. Rewe tako puraki tassala, iyanaro yaseng taubat kembali. Jadi iyako to tudang-tudang mannawa-nawai ngerang-ngerang kada sala tongeng aje ronna, iyana tiaseng toba. Iya ngakui kesalahangnge. Iyako purani akkadani astaghfirullahalazim. Nappa to massempajang. Magi na to massempajang? Nasaba iyatu sempajangnge pallegga dosa. Iya istighfar e de naleggai dosae, natutu'mi. Makanya istaghfar itu menutup. Pada kongka kertasa engka okina. Nasala-salang to mala tip X, nappa itip X. De nateddeng oki engkamui tassampomi. Iyanatu yaseng istaghfar, menutup. Iyako al-afuwu massussu. Iyatu ampai okko sempajangnge engka kalimat afuwu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Sibawa uleng Ramalang, iyatu ampai ibaca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Tapahangi? Jadi beda tu. Aja takkeda sosso muka toba. De nassosso toba, assossomi istighfar. Yasengnge assosso toba, ingerrangi iyaro kenroki tassala, nappa iwaca astagfirullah. Tattutu'ni dosata. Iyako massempajangngi, talleggai. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyatu atanna Puang Allah Ta'ala, narekko meloi lao massempajang, yalai dosana, nipatadang okko salengkana, ipatadang okko ulunna, iyako rokoi sibawa ko sujui, taddenna'i dosana, pada taddenna'na daung-daungnge okko takkena jue. Tapi engka dosa de naleggai sempajang parellue, napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma nappa nalegga. Nah, iyatu ampai sempajang Jumae, pallegga dosa lalenna siminggue. Tapi engka tau de nassempajang parellu, lao bammi majjuma. Mapeddi ulu malaeka. Nah, sengaganna je mi legga iye. Ini makanya kupahangi ki. Nah. Sebenarnya wanita itu tidak apa-apa sholat Jumat. Nasaba Aisyah pernah bertanya, "Bagaimana ketika kami sholat Jumat bagi wanita, ya Rasulullah?" Aga nasa Nabitta, "Jika engkau melaksanakan sholat Jumat, maka itu adalah pengganti sholat duhurmu." Jaji de tu namarigaga makkunrai lao majjuma. Sunnami hukumna makkunrai lao majjuma. Tapi narekko takko majjumai makkunraie, maka hukum sholatnya adalah wajib. Karena dia bisa menggantikan sholat duhur. Jaji sunnah lao, tapi iyako najamai, wajib sempajanna. Nah, iyopo aroanewe diwajibkan sholat Jumat. Nah, cuma mega mi tau salah paham. Apa iyaro sempajang Jumae nasengi duanrakang, patanrakang, maccio ikatobbae duanrakang. Iyanatu ampai degaga appala Jumana lolongeng tau de nakkui laleng masigie ko makkatobbai tauwe. Mega apa tau, Pak? Menre pakkatobbai tuli saliweng. Makkadapi pakkatobbai, "Barakallahu," nappai makkaluppa kettama. Nah, itu bahaya make itu, Pak, Bu. Makanya penting usampaikan ini, ini karena bahaya. Termasuk saliweng mi maccurita. Iyatu ampai sitongenna pakkatobbae, de nawedding malampe ladde. De nawedding. Magai, nasaba termasuk orang yang alim fikihnya adalah memendekkan khutbahnya. Yako ibaca katobbana Nabitta sempajang Juma, tidak ada yang sampai 10 menit, hanya 7 menit maksimal. Jadi maponco. Iya metto ko engka tau makkatobba na 7 menne, iya nengka tau matinro ko 7 mi menne makkatobba, pakkatobbai, tau patinro tongeng iyatu. Pingka metto je tau, Pak. Iya natama masigi teppa. Iya natama masigi tappa kontak. Tappa manyameng nasedding, tappa liri nasappa. Matanrattu tau, Pak, ko toli liri mi nasappa sibarenring. Iya tau make tu makalelleang tu batena roko ko massempajang. Iya ko rokoki aroanewe tapassui cedde sikkuta, wedding nola bembe pallawangenna kalepae. Bettuangenna tabbukka untuk makkunraie lari tama, aja nassu, lari tamai. Karena dia menterapi payudaranya supaya tidak kena kanker payudara. Itu ampai sempajanna makkunraie de napada. Mappammulai sollina, rapa sikkuna, nakka limanna, sillempu salengkana, makkunraie tu. Iya ko aroane okkoie atau okkoie atau okkoie. Nah, idi mani kega meta pake. Eto, makkunraie makkoie. Megapo tu oroane kacio-cio, Allahu Akbar. Sempajang makkunrai mi najamai iyatu. Eto. Ngarangi ro, sujui makkunraie de to natarakka limanna, tapi de nawedding suju okko yase'na salisapa'na. Megapo tu makkunrai nasorongi salisapa'na laiyolo, nappa suju ki yase'na. Menurut Imam Syafi'i tidak sah sujudnya. Nasaba de nawedding to suju okko benda maddekke okko watakkalewe. Nah, namu idi ustaz e ko to massarubang, isaleppangi sipolo nappa isujuki sipolo, de to nessa. Iyanatu ampai nasaba iyaro Imam Syafi'i linro, inge, timu ipaggessai ko to suju. Nasaba iyaro riaseng wajhun. Nah, to, ipaggessa iyaro. Makanya taggessa ko to suju. Nah, tapi makkeda Imam Malik namo de nataggessa maneng, yang penting engka. Sisenna engka la corona, tattutu inge'na tauwe. Iya la corona tutu inge'e. Mega toni tau, Pak, de naga taggessa, songko'na makkoe. Nappa nala masker e makkoe. Nah, padahal iya songko'e pallawa ulu'mi yattengi no, iyampai pasang songko'e. Jaji iyatu songko'e tania pake assempajang, ipakemi massempajang. Tania pake assempajang, apa iyattemmi ulua enno lo tutu, namo tania songko, namo palomi. Nyampa tapi idi tau gondolo'e, namo de tassongko. Paham ya? Apa Imam Syafi'i mi makkeda, iya kongka ulua tellu lampa okko linroe nato suju, makerroi suju'e. Nasaba engka lapi'i, makanya ipakeangngi songko. Iyaro songko isorongngi menre supaya aja nano ulu'e. Tapi iyako tau gondolo, kade to gaga. Ah, iyatu ampai ara'e napoji gondolo ulunna. Ah, pa de nulle massongko'e mapella ulunna. Yopo idi maega naseng, de nawedding mancaji mate ko de nassongko. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Poda memenni, upahangiki. Jadi, makanya dalam agama itu kan harus dipahami betul. Cuma memang iya idi makkunraie bahaya. Nasaba auratnya wanita termasuk ulu'na. Imam Syafi'i batasan aurat tamai iye, sehingga Imam Syafi'i mengatakan tutup batasannya, yaitu ampai talkumna makkunraie makanja kokku yolona sadanna cedde, de nokko yawae. Apa iye yawae de natama wajhun. Itu, ibahaya tu, kapang taggettangi lao monri napita kotona allonna, batal sempajanna nasaba aurat napita. Yang kedua, ulu'na makkunraie aurat. Iya ko napake ro salisapa'na makae bello engkae renda-rendana, na de napake pallapi, menre ulu'na pada antenae makko kedo-kedo, batal sempajanna, apa pitai auratna. Na syarat sahnya salat menutup aurat. Tapahanni, Bu? Perluki hati-hati, makanya aja namabello laddo. Tapi makkeda, "Pekkoni, Pak Ustaz, engkapo iya okko pita benrenne?" Oh, tania ulu asenna iyaro, Bu, bulu-bulumi. Ah, iyami ulu iyatu mabolongnge ilaleng. Iya kokki benrenna malampe, tania ulu, bulu-bulumi. Iya kene itutu manengngi bulu-bulu e, Pak, namo anning itutu manetto. Nah, itu. Makanya tapahangi. Itu. Jadi, Pak, mega tu masalah ko, Pak. Masalah. Kemudian, mega tu nappangewangi te, iyatu sempajangnge. Iya ko sujui te kega la yolo, Ustaz? Uttue atau limae? Pak, engka tau yoloi tappa limanna nappa uttuna. Engka tau yoloi uttuna nappa limanna. Engka to ko bo'e, iya ko ibukka i bo'na ki Syekh Utsaimin, apa namanya, tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Engka makkeda mendahulukan lutut sebelum tangan. Yang selain itu bid'ah, padahal dia tidak paham. Makkeda iyaro Aisyah napau. Makkeda iyaro Nabitta, biasa massempajang, uttuna jolo nappa limanna. Ketika Nabi sudah mulai tua umurnya, maka Nabi mendahulukan tangannya sebelum lututnya. Apa iya ko yoloi tappa uttuna mettoi. Jaji napakei limanna supaya de natattette uttuna. Jadi iya idi tau nakennae remati, asam urat, aja lalo tapala yoloi uttuta, gimpe tu ko tappai. Makanya dahulukan tangan mattulekkeng, tidak masalah. Tapi iyaro tau magalae, dahulukan lutut baru tangan. Makkeddeki makkotoro, tapi iyatu ko tau masala-sala pangattanna, Pak, maderri ko makkedde, ko maderri dena manalempu, dena namakanja keseimbanganna, maderri tu orina jolo menre nappa ulunna. Aduh, dena marigaga. Itu jadi tapahangi. Mesti upapahangi ki apa makkeda dena ji apa sempajang, Ustaz, magai, masala-sala ni aja. Dena marigaga, alaki kadera, komeki de tulle tattonge tudangi. Dena marigaga. Rakaat pertama tettongi, sana rakaat kedua tudangi. Dena marigaga nasaba dena tulle tettongi. Kakamma imam maka lampe bacana. Cerroko. Inte-inte tuli tenre-tenre tuna makkoe. De mopa namerroko. Iyanatu alani kadera. Tatudang. Makanya magai supaya menjaga. Pa itu sempajangnge, Pak, wedding menyelamatkan diri. Iya ko tonga mattangang massempajang, natakko engka tau jangeng, toli maddempa tama, weddingngi lesse. Kadokko riolona liri de nakenna, ko loka koro. Lesseki lokkoro. Magai, menyelamatkan diri. Tapi iyatu ampai, Pak, saya pernah baca satu fikih, makkeda Imam Syafi'i, ketika ada ucapan di dalam sholat, baik disengaja maupun tidak, itu akan membatalkan sholat. Iya ku Imam Malik de. Sebab magi, nasepekkoni bara'na. Engka tau massempajang, nangka ula. De apo nita imangnge, aga me mupau. Meko makkeda subhanallah, makkeda imangnge, agannaro salah. Gitu. Iya, makkeda subhanallah, agannaro. Tapi ko makkeda ko, "Ula tu yawamu." Nappa itu, matangakko massempajang, nangka tau buta, nangka bung mate yolona. Muite makkeda, "Buangngi no bunga iya tau butae ko de ugoraiwi." Goraiwi, kada, "Buttu yolomu." De na marigaga demi menyelamatkan orang. Tapi engka to tu mazhab makalelleang, okko India sumberna. Magi wakkeda makalelleang, namo mattangang massempajang, maderri to makka HP. Nakka salat. Memang. Iya, ka? Iya tu ko arae maderri mattangang massempajang nangka anakna, lo gettengi anakna, malala lo male anakna, nappa napatetto ko sidappena, nappa sida patterru bacana. Iyo, pokok idi de nirulle sara. Magai, karena masing-masing ulama fikih berbeda pendapat. Yang pai ko fikih, Pak, pasti berbeda ki. Aja natappangewa ko fikih. Makkeda engka toje tau, Pak Ustaz, massempajang makkoe, oh, engka memang. Engka to kui saliweng, Pak Ustaz, engka memang. Makkeda maji pi ko maddaka, engka to, engka memang to. Engka to monri tang, engka memang. Engka monri benreng, engka. Engka to mallempu bawang, engka. De namarigaga, makkeda, kega na cocok, cocok maneng. Na makkedami Nabitta, "Sallu kama raitumuni usalli." Assempajakko pada bateku massempajang. Biasa makkoa Nabitta, biasa to makkoa, biasa to makkoa, biasa to koe. Jaji biasa maneng mo najama to. Idi mani kega tatta. Makkuamiro. Eka makkeda mettomi Nabitta, "Sempajakko pada bateku." Iyaro sahabat e mitengi Nabitta mariase-riase di mana, makkeda okki di mana nataro Nabitta. Biasa tui naruntu Nabitta mariawa-riawa limanna, biasa tui mallempu bawang, aja natampareng. Na biasa memang mo najama, iya ko si ada anak daka, mallempu bami makkuae. Tapi iyaro sempajang najama Nabitta ki yolona Ka'bah. De naddaka. Disaksikan sahabat. Apa itu ko to massempajang ki yolona Ka'bah, de to cukup to makkita lokko mi Ka'bah. Yopo kokkoki to cukup mitai onrong sujue, de to kajili-jili. Bismillah. Pak, engka toje tu tau massempajang, Pak, namo pala kajena teni semenetto. Lomi mala dosa. 5 menne massempajang, 2 menne maringerra, sitengnga jangngi maggosip. Matanna bangkerro. Tapi de to gaga ko de, kumiro kampungna te mabela. Iya. Ini penting. Sebab magai iya gagai jama sesso. Dega caurepa kitu massempajang iya puasa e ramalappi. Senin Kamis iya mappuasa sunna e, iyamul bidi, puasa putih, 13, 14, 15 sompona ulengnge, engka to puasa hitam, 28, 29, 30. Idi mani kega meta jama, iya ko magalaki alati esso Raba, Senin, Rabu, Kamis, Jumat. Iya ko tulle appuasa padaki Nabi Daud, mappuasa siesso, buka siesso, mappuasa sibajanna, buka sibajanna. Idi mani kega meta pake. Aja mo tappuasa matteru-teru, macai lakkaitta. Jadi, makkuami tu. Jadi sebenarnya itu ibadah e, Pak, engka maneng. Idi mani kega tonroi melo fokus. Yang penting betul-betul kita bisa ikhlas. Sempajangnge, iyami sempajangnge, Pak, makalelleang. Apa iya ko puasa de najamai wijae, de nicalla tomatoanna. De napassu sekka anakta, de nicallai. Tapi iya ko de nassempajang anake, natanggung tomatoa dosana. Bahaya. Makanya tapagampang, patami pesantren. Kesengkang, Assadia. Pesantren macawe mega. Tapatamai. Makkeda magi ni patama koro, magampang. Iya ko tamai gurunna mani matu yappangolongeng. Pura tu patama koro malaika. Gurunna matu suro jama. Iya ampai patama koro pade ulle tuli suroi. Gurunna nai peppe. Amakkuamiro. Iyatu ampai pa anana e passikola pesantren, makkeda de apa je namettama, de namarigaga, tampa ti tapatamai. Makkeda ko duangngesso mi nalari, engka natappewakko pole ni patamai nalari. Iya matu ko suro monri kada pura natu patama Puang, alena tomi atu lari, ganrusuni. Kan makkuami tu. Yo poko de nengka tapatamai pesantrengnge, makkeda memang enak, tadi metto anakna passikola agama, ka idi nilai jemmu. Iyatu ampai ko engka anana isuro massempajang, na de nassempajang, tabarasai. Makkeda makai baba, Nabitta makkeda, ko nadapi 7 taung suroi massempajang. Iya ko nadapi 10 taung na de nassempajang, barasai. Iya ko naliweng iyaro de sekadai goreng. Tapi iyaro nanae 7 taung ni suro, 10 pi taung nappai barasa, berarti 3 taungngi massuro. 3 taung, 360-na esso lalenna sitaungnge. Eto? Siaga? 600. Lalenna sitaungnge. Berarti kali lima ni gare. Siassabbuki massuro. Nappa wedding mabbabba. Iyo, pui di akkaduami suro, na teteppai barasani. De, 3 taungngi isuro. Apa 7 taung suroi massempajang, 10 pi taung nappa mubabba. Ko de najamai, berarti 3 taungngi isuro toli massuro matteru, aja jo tabbarasa, appalece matteru okkoro. Nadapi 3 taung na de mopa, barasani. Jadi kekerasan itu sebenarnya bukan kekerasan, hanya engka memetto tau, Pak, nakennapi salima nappa mainga. Kamettona anak makko, iyana de ni babba, de na mainga. Pa engka iya santriku makko, kenro-kenro tudang okki maroca. Tudang okko kadera plastik, kadera plastik sebbo. Okki wirinna jendela tudang rappa kacana. Kenro-kenro massempajang tokki tu maka rukka. Tette to lialena, tapi iya ko purai babba, tappa mainga. Engka metto tau makko tu, Pak. Iyana isuro palece na cia, ganna ni 3 tau tapalece na de mopa babbani. Ah, iyaro mabbabba e maddupa-dupa mato. Aja ni peddiri, pada mui bainewe ko cia moto tababbai, tapi aja na babba tapakeangi aga. Tissu. Papi inge'na, ma. Apa, iya je tu ko botting paru, Pak, makanja mo tu batena matteddu, sayang. Anu maki salat. Botting paru, iya ko dua ni anak-anak. Huh, mati-mati rokok tu. Ngorok pertama. Itu ampai, Pak, madareka makkada, iya tu roane makko maneng. Nah, itu. Makanya saya wasiatkan ini. Makkada, makanjaki passikola agama, nana, iya ko tasuroi massempajang, na de nassempajang purai babba, engka yappaiwang. Makkada ko suro monri, nasuro bang ma de nabarasaka. Kan nakenna mopi laleng. Iyo poko purai tababba, makkada pura metto na kasi nababba, po de tia tomi manu. Selesai ni urusatta. Itu ampai makkada ko tami pesantren anakta duangngesso nalari rewa aja na tamasussa. De metto nulle monro ko tu. Apa engka metto tu anak-anak de nulle monro pesantrengnge, magai? Apa imonrinna issa takkibbuai. Iya nengka anak-anak yakkibua imonrinna loro, napoji tu magguru agama. De tasuro lo pesantren, alena melo pesantren. Ko imonrinna loro, iya ko imonrinna issa, hais, maderri antara lo pesantren, maderri yolo lettu bolana pangantarana. Iya. Suroi mangaji, de mettemma. Magai nasaba imonrinna issa. Jaji, iya tonrongnge berhubungan makanja ladde sebelum dan sesudah sholat subuh sibawa sesudah sholat duhur. Magi nakkeda haddese'e, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut, kenapa bukan sore? Karena di situ ada tempat khusus yang bagus untuk membuat keturunan yang baik. Imonrinna loro. Aga memang idi tonroi makkibu anakta? Iya ku imonrinna issa sabbaraki. Siladdaki tu pattujui. Makkeda, "Wala ba apa ni apa Ustaz? Magampang tapabbaine si bapakna." Makkomi tu, Pak, Bu. Nasaba iya tu mendidik generasi berat, dena magampang. Mappammulai hakikai, engka memang tuntunan nalengi Nabitta. Iyako aroane paggennei dua bembe, iyako makkunrai ciddi. Tapi iyako aroane pasinrajai bembe'na. Kapa de nasinraja, de nulle adele anakmu matu ko marajai. Iyako manjaji anggota dewangngi makalasi. Iya nengka anak aroane hakikai na de nasinraja bembe'na, de nulle adele. Mabbage warisiki, alena matu macecce tu. Makkoa. Iya tosi ko bembe, makkunrai ciddi bembe, tapi ite aje rioloanna. Iya ko de nasinraja aja mupake untuk akikah perempuan. Itu tafaul. Sappai sinrajae aje rioloanna. Nappa, iya ko muhakekai anakmu, panna sebelah kanan, kaki belakang, paha sebelah kanan, alengngi iya pimmanaengngi. Supaya mabbarakkai. Nah, tawana sanro to mimmanae. Tapi makkeda bidang, bawangngi bidangnge. Ya. Kemudian aja mupoloi bukunna malampe'e, aja mureppai bukunna mallibue, supaya anakmu utuh tulangnya hingga dia wafat. Yo poidi buku arusu'na ipolo tellu, ipeppe maneng aluruna bembe'e, onro tona nappai tellungngesso itojang anakta buang pole tojangnge pikku, magai, ambo'na tettai bukunna bembe'na. Iya, itu janji Nabi. Masak dengan masakan yang manis, aja na mapesse na sunnah. Jangan kasih lombok, kasih bumbunya dari gula sedikit supaya agak manis. Magai, supaya tuli macenningi atinna tauwe mite wijammu. Dega tau lemmurengngi nyawa. Ya. Yo puidi tarila maica. Oh, onro tona anakta tuli laigetti mindo cirina ko tawe masigi. Apa idi mato pojiwi. Kemudian rambutnya cukur habis, jangan sisa walau hanya selembar. Nappai timbang siaga tanakna, belikan emas kemudian sedekahkan supaya anakmu mancaji tau decengi matu, de nancaji rokko. Makkitu, yopo idi, ipabbulawengngi anakta, pak nenena maka seka. Tapahani? Kemudian aja tolli itello manre ko mahakekaki, inasui nappa yassidekkang, yantarakangi tauwe, supaya mega yang menikmati dan rezekinya anakmu akan mudah datang. Aja tatarima passolo. Mammulani mapeddi ulu. Iya nengka anak-anak ya hakikai natarima passolo tatajengngi. Namo tawaja okko tunrongnge dalle ko majjamai. Tapi iya nengka anak-anak hakikai na de tatarima passolo, idi'mi massidekka titai. Siselle tauwe tawarkangngi jama-jamang. Itu barakka. Nappa de tasiladda mongkosoki. Itu kuncinya. Nabi itu sudah ajarkan kita itu. Siangngesso, pitungngesso, 14 essona, 21 essona. Iyaro wettu ipake mahakeka. Iya ko depa nato sempat, carilah waktu kapan engkau sempat. Nasaba tellungesso mi sunnana. Antara 7 hari, 14 hari, dan 21 hari. Makkomi tu. Jadi magampa je tu akikae. Cuma idi, depa to mahakeka naseng inreng mokko jolo. Manu pini waja. Mega masalah. Iya ti ampai ko loka bottingnge jarang ka manre. Pak, mega tu tau, Pak, melli aga-aga de na manessa. Kega naseng catakmui jolo. Catakmui. Apa bottingnge makkoro? Catakmui jolo. Ya, kongka aga-aga de na manessa akadnya, itu jual beli yang haram. Nah, makanya hati-hati ki. Apalagi ko makkeda podamui anu wale jolo baranna. Wah, itu bahaya. Aga ko mate, pekkoni. Makanya ko mappabbottingi tanggala 14, tapodangi tanggala 17 pi uwajai. Tacatakengnga. Selesai. Halala, iyo poko makkeda catakmui jolo, panna pi muwaja. Makanya Imam Asy-Syafi'i itu menggariskan, itu ada jual beli yang diharamkan. Hati-hati. Itu ampe ya jarang manre ko loka botting ya, Pak, mega ibu-ibu makkoro. Amagai, iyaro jolo pestai taro makanja. Malo ni makabello, cari-cari kan, kan kiang siaga 20 juta. Padahal siwenni mi cengari. Degaga tau manre makkoe. Cukup maneng, tapi bayar 80 juta. Hanya ingin indah. Padahal kene nataro iyaro dina, nammodalakang anakna ko purai botting, wedding 2 taung mi namadeceng wijanna. Tapi kebanggaan, cappu bawa di 20 juta degaga. De nasadar, niga de nasadar, makkunrai sesa. Tapi engka pa makkokkoe aliwe, waju saragang. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu. Nappai akkatellu mappangajiang, lima ni jilbabna. Itu bahaya. Kato waju-waju makkokkoe apa? Waju pabbunu lakkai, waju sisessa. Pabbunu lakkai itu. Ta 5 juta ellinna. Makko metija tu makkunraie, Pak. Engka alasanna, depa na baju-waju na madosa. Pak, ya name pake wajujuna tappa makkeda, makkedai matu te tulia mana napake, padahal de nangka nakkeda tau, alena mi makkeda. Makko aga? Makkoa. Tu gaga, Pak, makkoni, Bu, lo wissa lasatta. Tu. Maka bello ko melo bottingnge ko monroi bolana dega modele. Maderri iya mo dasterna napake tattellumpuleng de natolaiwi. Naseng manyameng, Pak Ustaz, pekko tenna manyameng na telluni sabbo na papa teppanna. Ini yang kadang menjadi masalah. Magai, nasaba hanya memperlihatkan keindahan di depan orang. Itu makanya hati-hati ki, Bu, de tu nawedding mapparfum makkunrai ko melo jokka. Pa makkeda Nabitta, sininna tauwe mimmawengnge tu dosana pada ko berzina ko. Itu bahaya. Tapi ya ko monroki kamara, idi mani bawang, parfum agi-agi tapake. Nah, meki massempajang okko bolata, silakan pakai parfum, tidak masalah. Jadi makanya upasangi iya tu ko agamata pura yatoro. Minyak wanginya wanita nampak tapi tidak berbau. Itu nampak, kegasa gincu pita, tapi tidak berbau. Cuma engka masalah, Pak, ini cadar. Iyatu cadar e, ada ulama memakruhkan ketika dipakai sholat. Ada ulama memakruhkan. Iyatu ampai ko lauwi te wukuf, disuruh lepas itu. Seandainya cadar itu, Pak, adalah menutup aurat, maka dia tidak boleh dilepas pada saat wukuf. Jadi wajah wanita itu bukan aurat. Ya, ko engka tau pakai cadar nakkeda wajib ditutup, itu keliru. Karena kenapa? Seandainya aurat wajahnya wanita, maka mestinya dia pakai pada saat wukuf di Arafah. Tapi cadar itu dilepas. Orang tawaf pun disuruh lepas cadar. Kenapa? Karena tawaf adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Itu kuncinya. Makanya harus ditahu ini. Mega apa tu tau mangaji, mangaji tu mau cadar wajib. Tidak pakai cadar masuk neraka. Ini yang jadi masalah. Nah, itu. Silahkan pakai yang mau pakai, karena itu adalah pakaian yang dibolehkan dalam Islam, akan tetapi penting. Kemudian, weh, sijanna mabbicara, jolo-jolo. Jadi iyaro sempajangnge, Pak Bu, kuncina, makkedaka onna aja lalo na de tajamai. Makanya salat itu setiap masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Magi nengka cidi sempajang umum, kega sempajang umum, salat sunat hajat. Paham ya? Sempajang sunat hajat, meki mappabotting, sempajang sunat ki. Makkeda meka mappabotting, Ustaz, tapi ciaka seddi ko bosi, aja kamma bosi kasi nahalangeng tamuku, sempajang sunat ni, salat sunat hajat. Minta kepada Allah supaya ditahan dulu air hujan supaya tidak turun. Tapi makkeda pura na massempajang, Ustaz, na bosi to, barakka na iyatu napano Puang Allah Ta'ala. Makkitu, meki no galungnge, engka ga meta jama, iyanatu nengka yaseng sempajang sunnah hajat. Hajat itu apapun kemauan kita, yang penting baik. Meki mappatetto bola, engka gaga meta pamulai, silahkan. Meki melli kendaraan, silahkan. Cuma engka mi pasenna gurutta. Iyako kendaraan me muellina, beli hari Senin. De naburu iyatu nengka pattolana. Iyako anak-anak me mupassikola, bawa hari Salasa supaya magai berhasil iyatu. Aja mubawa esso Siningngi, apa hari Salasa itu diciptakan ilmu dan seluruh malaikat yang menopang ilmu itu di hari Salasa. Nah. Iyako kendaraan aja telli Juma'i, magai napanrasa-rasa itu. Karena hari Jumat itu untuk ibadah, bukan untuk harta. Pasenna gurutta. Jadi itu ada hikmahnya itu. Makkeda maneng ka makkoro, Pak Ustaz, ada ilmunya. Waktu saja, Pak, ditentukan. Kega yaseng, wabil ashari hum yastaghfirun. Ada di waktu itu Puang Allah Ta'ala suruh istighfar. Kega wettu? Sahara. Iyako wettunna melo tama subue. Makanya makkedai te makan sahur. Makan di waktu sahara. Siaga wettunna ro, Pak Ustaz? 15 menne sebelum tama subuh. Makanya 10 menne itu paling bagus. Berarti iyako imsak i tauwe, iyanatu yaseng sahara. Nah, iyanatu onrong makanja ladde manre subuh ko imsak i tauwe. Tapi aja tanre-nanre. Aga pale, anre mokki jolo tette 3 aja taniakangngi sahur. Tapi iyana macawe na wettue, alani karoma ciddi sibawa air putih, niatkan sahur. Jadi anre mokki jolo aja taniakangngi makan sahur. Tellupenne de namarigaga. Tapi nanti sahur, macawe wettue, ambil air putih, minum sedikit, baru makan kurma, baru minum, itulah yang diniatkan sahur. Kita dapatkan waktunya sunnah di akhir, kemudian kita juga dapat makanannya sunnah karena mengikuti Nabi sahur dengan kurma. Makkeda mape ara'e ko makkedai imsak, tidak boleh makan. Cocok ni, yako ara'e nasengngi imsak pas masuk subuh. Yako ku Indonesia imsak engka mopa 10 menne. Lampu kuning mi, taniapa lampu merah ko ku Indonesia. Magai nasaba nesseng tau panritata makkeda iya Ogie macapa. Apa namo macawe wettu itu natambai mopa nanrena. Makkedani, "Oh, oh, oh," atamba mopi. Makanya iya lengi jada 10 menne. Iya ara'e roti na karoma, namo cicami nagareppu nemma inappa minung selesai. Yo pidi ko yalai sisaji siladaki memma icicang. Makanya dikasihlah jeda kehati-hatian. Iyanatu yaseng lampu kuning. Tapi okko tu makanja ladde to sahur. Nasaba wabil ashari hum yastaghfirun. Nah, tapahanni, Bu? Itu penting. Kokiro millau doang makanja ladde. Itarima paddoangeng okko tu. Kemudian, ini penting tau sampaikan. Makkeda iya tu sempajang onna engka sempajang umum, biasanya sholat sunnah hajat. Sininna hajatta, sininna niatta akkattata madeceng, sholatkan. Agi-agi, meki lo lettukang anakta sempajang. Iya miko meloki jokka, engka niaseng sempajang sunnah musafir. Sebenarnya musafir itu intinya juga adalah hajat. Supaya selamat dalam perjalanan. Kan makkomiro. Iya ko bimbangi mamili dua, antara dua, sempajang sunnah istihara senna. Jadi engka maneng tu, Pak. Jadi iya tu ampai Nabitta ko engka masalahna tappa sempajang napake. Iyo pu idi tappa sanro. Esso aga bilang? Cappu arabai, majaya tu aja niola. Padahal iya riasengnge cappu arabai cicammi sitaung. Kega? Hari terakhir, hari Rabu terakhir di bulan Safar. Makkedai Jawae, Rabu Wakesan. Engka ko kitta'na Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Pada Rabu terakhir bulan Safar, 320.000 bala diturunkan Allah dari langit, itu berjalan selama 1 tahun berjalan. Sehingga iyaro essoe sebaiknya jangan melakukan perbuatan yang bisa, karena di situ tempatnya turun bala. Cicemmi sitaung, hanya bulan terakhir, hari Rabu terakhir di bulan Safar. Yopo idi sininna raba paccappurengnge maja maneng. Karena tidak ditahu. Tapahang ya? Jadi itu nih yang mana apa? Engka kitta'na, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Ulama itu tinggal di Mesir 13 tahun, masuk ke Mekah menjadi guru besar karena dia 13 tahun belajar di Mekah. Kemudian ke Syria, baru masuk ke Indonesia, ke Makassar di Sulawesi Selatan 2 tahun 8 bulan. Ada mengatakan 3 tahun 8 bulan. Makanya ada kitabnya itu monumental. Namanya, kitabnya adalah kitab Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi ini yang dipakai sebagai kitab hikmah. Ayana tu engka secappu araba, engka yaseng bilang, dari situ sebenarnya. Engka mana tu dasarna ya tu. Jadi ulama hikmah tapi bukan ulama fikih. Jadi mesti tapahang. Jadi ko engka tau matoatta makkeda mako-mako berarti ini ilmu hikmah, bukan ilmu fikih. Tidak bisa dimasukkan dalam hukum. Ini perlu tapahang. Pak mega tau pak napasigaru-garu. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, makkedaka onna wija-wijatta, aleta, keluargata, yang penting makanjai sempajanna, tette matenna pappeneddingnge, tapi engka gaga pokok. Ko tajamai sempajangnge, Pak, bahaya ladde tu engka tau de nitarima sempajanna. Kega? Makkedai Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Tennia golongan selleng, ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellung essoe. De to ga tau sisala ko kampong? Ha? Ha? De to gaga mega-ega. Aja, pakanjaki, Bu. Iya tu ko mate masessai. Nasaba nassakkarengngi Nabitta. Aga je pasisalai? Naseng aga je Pak Ustaz? Bali bolae? Cocok ni, iya tu bali bolae makko memang. Maderri manu'na bali bolae menre bolae, iya tu ko manu'na bali bolae menre ko bolae, de tu nabbissa kaje. De nabbissa kaje. Maderri lalo tu ko irukkai jamba jolo nappa madde. Ah, iyanatu namaderri macai tauwe, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Iya ko engkai manu'na bali bolamu jamba ngokko addemmu, aja mubissai tai manu'e. Addemmu namubissai. Tapahanni? Gurutta Kali Sidenrengi. Makkeda ko menre'i manu'na bali bolamu, de tu nabbissa kaje na, menre bammi. De ko takko najambangi addemmu, aja mubissai tai manu'e, Pak, manoko ko tu. Bissaiwi addemmu, aja na tai manu'e bissai. Pak, iya ko addengngi mubissai iko punna. Iya ko tai manu'e tauwe punna. Ah, iyanatu ampai manoko ko. Tapahanni? Iya. Iya, makkitu. Pada miko engka bali bolata engka paona maliwa takkena lokko onro sadde bolata. Maddenna mana daunna koro maddunru maddenna, aja taserringi daung paona tauwe, sadde bolata na taserring. Insya Allah madde toni daung paoe. Dena tamacai. Yo puidi, mana rupona mana. Pak mega toje tu bali bola maka sekke. Sideppeki mabbali bola, engka buana paoe lokko idi, iyaro jolo nakodong alena nalai-nalai. Roppona nalengi bali bolana, nappa buana alena manyameng-nyameng. Bali bola kunru to iya tu. Jadi ini penting saya sampaikan. Ita pakanjaki assisumpungetta, padatta rupa tau, pakanjaki sempajatta, insya Allah salamaki. Iya tu, hablum minallah wa hablum minannas. Iya miko masalai salah siddinna, tette engka yonroi pertanggungjawaban. Tapi mudah-mudahan barakka'na kecintaata lokko Nabitta naweddingi lolongeng syafaat. Itu kuncinya. Makanya tapegai salawa'e lao ri Nabitta supaya weddingngi talolongeng syafaatna. Saya kira iyana upangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka ciddi paddoangeng sering saya sampaikan, usahakan kita apalai. Itu adalah doa Ismul Azam. Tapake iyaro, Pak, Bu. Iyako namarejjinni keadaangnge, dena gaga wedding yonroi millau tulung, tapakeni iyatu. Ismul Azam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kemudian kita pakai meminta, insya Allah tembus itu. Iyanatu yaseng doa Ismul Azam. Banyak itu sebenarnya, tapi saya hanya membaca yang paling pendek. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.